ขออนุญาตการันตีเลยใช่ไหมได้ปะ Okay. Now, today we will cover Unit 5, right? We will move on to Unit 5, which titled Manufacturing, right? Manufacturing. ได้ยินชัดใช่ไหมชัดเนาะชัดนะ Okay. Manufacturing. The word manufacturing, the other พูดไปแล้วใช่ไหมวันนั้นน่ะใช่ไหมวันนั้นเองจำได้เลยว่าวันนั้นเราพูดถึงเรื่องของการผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกว่าต้องใช้ machinery หรือเปล่าจำได้ไหมแต่อันนั้นมันเป็นบทที่เกินเอาไว้เฉยๆใช่ไหมใช่ป่ะโอเคเรื่องการที่มันจะเป็น manufacturing ได้โอเค to make the process manufacturing what does it take what does it involve handmade you can make like one basket per month or 2 weeks maybe you can produce one basket that's called manufacturing yes no เรียกว่า manufacturing ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการจักสารอยู่บ้านของคุณยายคนหนึ่งจักสารไปสักประมาณ2 อาทิตย์ได้1 ใบขายไป that's called manufacturing no right so what does it take to call that process manufacturing a lot of product that means that the scale is larger than making it by hand, right? What else? In order to make a lot of products in a very short time, can it take only like human to do it? You need machinery, right? Machinery. So it takes machinery, and it takes it is a larger scale of production, right? So those two things will make that as manufacturing. The word manufacturing comes from the word manufacture, right? No? อาจจะเคยเห็นตรงขวดผลิตภัณฑ์ใช่ไหมที่มันเขียนว่า manufacturing date วันที่เท่านี้ผลิตขึ้นวันที่เท่านี้เนาะใช่ไหมคนผลิตก็เรียกว่า manufacturer เนาะ manufacturer right okay now let's take a look at this okay here are the additives right of this unit the first one is we will start by อะไรนะครับอะไรนะเสียงมันกล้องอะครับเสียงกล้องเหรอเปิด device เดียวนะอาจจะเป็นพ่อห้องหรือเปล่าเป็นไปได้นะเป็นพ่อห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะผู้เปิด device เดียวไม่ได้เปิด2 device เลยนะใช้ student version ดูไปด้วยก็ได้นะครับตัว student version ที่ส่งให้เป็น PDF นะครับที่มันจะไม่มีคำตอบอยู่ข้างในเนาะเราจะใช้จดไปด้วยเนาะ Okay, the first thing we will do is that we will watch and understand a video about making chocolate. Who are chocolate lovers here? Anyone at all? Apart from me, right? I like chocolate and I love chocolate, right? So I am one of these chocolate lovers, right? Okay, and then after we watch and then we understand a video about making chocolate, we would then move on to the reading skills, which we will talk about how to activate prior knowledge. Activate prior knowledge. Is it a new thing to us? Is it new to us? Activate prior knowledge. What is it? To activate something, to make something work, right? To start something, right? And then prior, before. Right? Start knowledge that comes before. That means that it's in here, right? Even before you read, you already have knowledge about this kind of thing that you're about to read. For example, if the reading is about chocolate, the first thing you have to do before you read it, I always say that you have to look at the title, you have to look at the pictures, and you have to look at the text type, right? But then, if by looking at the title it says making chocolate, what comes into your mind? Activate your prior knowledge. What are the brands that I know about? What are the chocolate brands that I know? Kit Kat, Troubleon, what else?
Milo ไมโลเรากินง่ายๆเรากินที่เซเว่นเอาใช่ไหมโอเค Milo maybe like maybe to like the upper one the more expensive ones maybe right and then what else do I know about chocolate have you ever thought about where it comes from is there such a thing as like chocolate tree that I can simply go to the tree and then pick the chocolate beans and then I just take a bite and then that's chocolate yeah no so how is it made บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้เห็นไหมเพราะฉะนั้น prior knowledge ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอามา contribute ในการอ่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเนาะปริมาณไม่เท่ากันหรือจะชนิดไม่เหมือนกันโอเค Sometimes when I eat chocolate, sometimes it says 70% cocoa. Sometimes it says 80% cocoa. Sometimes it's sweeter than the other one. Sometimes it's white. Sometimes it's sort of a milky looking brown. Sometimes it's kind of black. Sometimes it tastes bitter. Sometimes it tastes rather sweet. Sometimes it's less sweet. There are all kinds of chocolate. What are the shapes? Round shapes, bars, different ones, right? That's how you activate knowledge, right? Okay, and we will talk about that later, but that's how you activate your prior knowledge in order to make your reading easier. ถูกไหมพอ activate ปั๊บก็จะแบบมีความรู้อยู่คร่าวๆในหัวพอเราอ่านปั๊บเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตเราก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้น digest ข้อมูลเร็วขึ้นถูกป่ะNow, the next part is that we will talk about the academic writing skills, which we will talk about how to add details to your writing. การใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปเพิ่มในการเขียนของเรานั้นทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ Okay, then those are the things we will cover in this unit. กูชอบสอนในห้องนะกูว่าสอนในห้องกูมันกว่าสอนในบ้านไม่รู้นะไม่รู้คนเรียนชอบไม่ชอบแต่กูชอบ Okay, now before we go on and read, okay.Use the words in the box to describe the processes, right? To describe the processes. If you simply look at those words first, then after that, next, later, and finally, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 of them. These are the processes. Making a cup of coffee, traveling to your English class from home, writing an essay, making your favorite dish, getting a new job.To describe these processes, you have to use those words in order to connect idea and the other one, and the other one, and the other one, and then finally. You might not be able to think about this now, but let's think about our presentation. For example, our presentation. ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะบางคนส่งแล้วนะจ๊ะจะบอกให้อาจารย์ขาขอช่องทางส่งด้วยค่ะอัดเสร็จแล้วโอ้โหตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วค่ะเอาเข้าไปลองมาดู Let's think about our presentation. Think about how to describe the process of making one. First, your presentation, your group presentation. First.คนที่เคยออนซูมคุยกับครูยังไงบางทีโทรศัพท์ซะด้วยซ้ำยังไง So the first you have to do what? Your presentation นี่จะอัดกันอยู่แล้วนะเนี่ยใช่ไหมyour presentation เฮ้ยเดี๋ยวดิ now we talking about your presentation presentation ที่ทำกันไปแล้วที่จะอัดวิดีโอกันอยู่แล้วนั่นอย่าพูดอย่างนี้พูดถึงดูง่ายๆเพราะนั้นมันจะเสร็จอยู่แล้วเรานึกออกอยู่แล้วว่าทำยังไงใช่ไหมหรือนึกไม่ออกว่าไม่แน่ใจfirst we have to choose topic choose a topic yes kind of first you have to think about the purpose of your presentation first right you have to think of the purpose of your destination is the destination. You have to think of the destination first. For example, you guys are talking about smoking and how smoking kills. So your purpose is to
นายกลุ่ม smoking ไงตอบมาได้นะยังไง ยังไงทำไงยังไงอ๋อโอเคมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำ smoking อีกว่าไง What's your purpose to describe how dangerous of smoking to smoker themselves and the people around him. Right. This is their purpose. They're trying to educate people to know how risky it is to smoke, right? And how smoking or smoke itself harm the smoker himself and others around them. To create awareness. That's your purpose. That's your destination, right? After you have watched this presentation of mine, this is what you will get. Or maybe you can try to convince presentation ของฉันคือ presentation ที่จะขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งหลังจบ presentation ของฉันไปแล้วคนที่ฟังฉันเนี่ยจะต้องมาซื้อของฉันนี่คือปลายทางเราถูกป่ะก่อนเลยที่ปลายทางก่อนเลย next then first you have to think of the purpose of your presentation then you write a topic right you write a topic แล้วไงต่อ after the topic research right away you just go straight to the library go onto the internet and then search for data you do the ที่ครูบอกว่าไปแก้ the outline right or the plan right the outline on the plan and then if you have a topic and then you write your outline first okay right now okay first background of the problem อันนี้ครูพูดถึงแบบสเกลของแบบงานวิจัยเลยนะแบบอารมณ์แบบนี้เนาะสมมติจะทำวิจัยสักอย่างเนาะ background of the problem second causes background ตัวนี้ปกติมันจะรวมตัวที่แบบปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมที่ทำให้เราถึงอยากจะทำเนี่ยวิจัยอันเนี้ยถูกไหมbackground เพราะมันเป็นยังไง then สมมติในกรณีของการทำกลุ่มเสร็จก็จะกลายเป็น causes มี cause ก็ต้องมี effects effects เสร็จเมื่อเกิดผลแล้วสมมตินะก็หา solution เอาง่ายๆเอาแบบรับๆเนาะ solution เสร็จแล้วก็จบนี่ออกมามันก็จะมาเป็น1 2 3 4นี่การเขียนเอาไลน์แล้วก็มันแตกต่อว่า what are the causes maybe because the smoke itself it contains blah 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 second why is it harmful because อะไรดีอย่างเช่นสมมุติบอกว่า there's a tar inside cigarette smoke and then it can blah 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 อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะเราก็นั่งลิสต์ออกมาว่าแต่ละข้อเป็นอะไรนี่คือการเขียน outline ของเราแล้ว detail after that first and then you write the outline after that first you think about the purpose then you come up with the topic after that you write the outline next now you have the outline. Outline is like your road, right? This is pretty much your road. If we talk about something outside our outline, that means that you go into a ditch. ตกคูไปเลยจ้ะถูกไหมว่านี่แหละทำไมเราต้องเขียน outline เวลาตอนสมัยเรียนนะตอนป.ตรีเวลาที่แบบสอบเขาสอบพวกแบบวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาถามแล้วเขาบอกให้บรรยายเขาให้หนังสือให้แบบเปล่าๆมาเป็นเล่มแล้วเขาบอกว่าไปบรรยายตัวละครตัวนี้มาเทียบกับตัวนี้อีก1ตัวในหนังสืออีกเล่มนึงเขียนไปดิเขียนไปไม่ทำเอาไลน์เขียนไปเจ๋งเขียนไปสุดท้ายเขียนไปแล้ว8 หน้าม้วนกลับมาไงวะแล้วมันจะม้วนกลับมาตอบอีกคำถามเขายังไงวะเพราะว่าไม่มีเอาไลน์เหมือนเดินสเปซสปาไปทั่วม้วนไม่จบไม่ลงไปอีก2 หน้าอีกก็ยังม้วนกลับมาไม่ได้เสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้น outline คือถนนให้เราเดินเองอันที่สอนคนกันนี้ด้วยนะโอเคแล้วอีก after the outline then you do the research
according to your outline, right? อะไรที่เวลาที่มันนอกเราไม่เอา After that, you have a bunch of information. What are you going to do with it later? You have like 3 books now in your hands, and then it all relevant. เกี่ยวข้องกับที่เราต้องการหมดเลยหนังสือ3 เล่มนี้ใช่เลยเป๊ะ Do you really take a whole bunch of information into your research or your presentation? No. You have to read. You have to digest. You have to summarize what you have read, and then have to think about how much time you have. I need only 7 minutes. ถูกว่าอยากทำสักไม่มีใครอยากทำสัก15 นาทีหรอกถูกไหมถูกไหม Now I have 7 minutes minimum. How much information do I need in order to fit into that 7 minutes? ถูกปะWhat's even it's relevant, but if it's too much, cut it out. ถูกไหมนี่คือการเลือกข้อมูลนี่เลือกข้อมูล After that, you write a script. Finally, what do you do? Everything, the script is done. Finally, you record the presentation and submit it to the lecturer. Need to process. Right? Now, let's talk about something easier. Making a cup of coffee. Traveling to your English class from home. Writing an essay. Okay, I will just cross this one out because this one, to write an essay, that's pretty much like how you do the presentation. Same structure. If you want it to be well structured, same thing. Introduction, body, conclusion. Same thing. How you gather the information, same thing, right? Apart from you already have the topic from your lecturer, ถูกไหมอาจารย์ให้หัวข้อมาแล้วอย่างเดียวส่วนอันนี้เราหาเองถูกป่ะอันนี้ตัดไปไม่ต้องพูดนะ Making your favorite dish จะทำอาหารจานโปรดสักจานหนึ่งทำยังไงวะอธิบายให้1 2 3 4 5 Getting a new job การที่จะสมัครงานใหม่เนี่ยการที่จะแบบสมัครงานเนี่ยขั้นตอนของมันเป็นยังไงนั่งติดกันหันเข้าหากันเลยนั่งหากันเลยคนในไลน์ลองคิดดูซิว่าลองเลือกเอาสักอัน1 ถึง 5 1 2 4 แล้วก็ 5 ก็ได้ลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดสมมติเราจะ describe กระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะอธิบายยังไงโดยใช้ first then after that next later finally เดี๋ยวในซูมเดี๋ยวสุ่มเรียกสัก3 คน3 คนถ้ามันมองในกระดานไม่ชัดคุณในซูมมาเปิดอันนั้นเปิด PDF อะครับมันจะได้ดูชัดๆแล้วเราจะได้เขียนไปด้วยอันนี้เรื่องอะไรเลย What did you choose? Getting a new job. Okay. First. To realize what you want to do. And then we research how And after that we will go to buy and next how do you contact those employees? ใช่เหรอมันคือ process การสมัครงานในพวกนี้อยู่ปี 2พวกนี้อาจจะยังไม่รู้กันเลยนะปกติสมัครงานเป็นยังไงเชื่อป่าวว่าคุณเคยสอนเด็กปี 4เด็กปี 4ที่แบบเรียนจบแล้วจริงๆนะคือจบแล้วรับปริญญาแล้วแล้วคุณจับเข้ามาสอนภาษาอังกฤษที่แบบว่าแบบเนี่ยสมัครงานสอบภาษาอังกฤษยังไงอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไหนเอา application letter มาดูซิ resume มาดูซิอะไร application letter รู้จักป้า application letter โอเคคืออะไรresume นะครับรู้จัก resume ป่ะแล้วเป็น letter อะไร
application letter คืออะไร application letter จะสมัครงาน ใช่เรซูเม่เลย นั่นไงเห็นไหมคนใน Zoom application letter หรือ letter เอาใหม่ cover letter คืออะไรรู้ป่ะ cover letter มันเป็นส่วนหนึ่งในเรซูเม่หรือมันคือเป็นแบบ เอกสารแยกกันเลยคนละอย่างเลย เป็นเอกสารแนะนำตัว Okay, cover letter, application letter, or letter of application, those are the same thing. Think about your email, for instance. Think about real letter, actual letter. เนื้อความที่เราเขียนลงไปว่าเรียนคุณกับผมชื่อนั่นแหละคือ application letter อยู่ๆเราจะส่งเรซูเม่ไปหาเขาโดยที่เราไม่มีไอตัวเป็นปากเรซูเม่นี่คือเอกสารที่บอกถึงประวัติของเราอย่างเดียวถูกไหมเราไม่มีการแบบแนะนำตัวรู้จักบริษัทนี้มาจากไหนสนใจยังไงผมสนใจในตำแหน่งนี้มากครับเนื่องจากว่าผมจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ท่านนี้นั่นเนี่ยเกรดเฉลี่ยของผมเท่านี้ในเรซูเม่มีมันไม่ได้พูดขนาดนั้นนึกออกป่ะมันมีรายละเอียดอย่างย่อๆแต่มันไม่ได้มีตัวนำส่งมันไปเรซูเม่จะต้องติดกับพูดง่ายๆ application letter คือเนื้อความของอีเมลถ้าเกิดส่งเป็นลักษณะอีเมลเนาะส่วนถ้าเกิดส่งเป็นจดหมายธรรมดาก็คือมันก็คือใจความที่เราเขียนเรซูเม่คือตัวที่ enclose ไปกับมันหรือว่า attach ไปกับมันนั่นเองเห็นปะเห็นไหมยังไม่รู้เลยนะยังไม่รู้เลยนะอะไรนะแต่คือประเด็นคือที่คนไม่รู้จักเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราติดกับการที่เข้าไปหาเว็บออนไลน์แล้วมีฟอร์มมาให้กรอกปุ๊บส่งเข้าเอเจนซี่ไม่ใช่เอเจนต์เป็นคนส่งต่อจบแค่นี้แต่มันยังมีแล้วถ้าเกิดเป็นงานที่เราได้รับข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ล่ะงานที่เราได้รับจากการบอกต่อล่ะรุ่นพี่เราไปทำงานที่บริษัทนี้แล้วเขาบอกเฮ้ยเนี่ยมันตำแหน่งเปิดอยู่ไปสมัครเลยมันไม่มีช่องทางให้สมัครทางอินเทอร์เน็ตเลยซะด้วยซ้ำอยู่โอเคได้พี่ส่งเรซูเม่ปึ้งเข้าไปเขางงไหมเขาเปิดตำแหน่งเดียวเหรอบริษัทเขานึกออกป่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวแอปพลิเคชันเลเตอร์ต่อติดไปกับมันเดี๋ยวเจอข้างหลังอีกขอคุณในซูมหน่อย1คนเอาเร็ว1คนก่อนแล้วอยากให้ต้องซูมเลยเอาขอสมัครหน่อยเร็วเร็วข้อไหนก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับข้อไหนก็ได้ครับแป๊บนึงผมขอเดี๋ยวนี่คือขอ making favorite dish โอเคทำอะไรดีโอเค what do you want to make okay you just stop you don't have to tell us now let us guess โอเคฟังเพื่อนๆฟังดีๆ first we must prepare for ingredients like a bread and a Nutella bread and Nutella มันทำอะไรวะand then we spread the Nutella on the bread no okay we must take the bread toast the bread first after that we spread the Nutella on the bread and next we take the Milo and spread on the Nutella finally นี่ขายอยู่ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ยตรงซอยเกกีหรือเปล่าเนี่ย no and finally we take the bread on the dish and serve okay what is it called then what is it called Nutella bread ทำอาหารเก่งเนาะโอเคสุดยอดตลกดีโอเคขอบคุณครับเก่งมากโอเคในนี้ก็โอเคแล้วนะไปกันต่อทีนี้ลองมาดูกันซิว่า suggestion ของเขาเป็นยังไงนะโอเคลองดูOkay, to make a cup of coffee,
First, you have to fill the kettle with water. Then you heat the water so that it boils. After that, you need to do what? ช่วยต่อให้จบไปแล้ว Okay, let's finish this. First, you have to fill the kettle with water. เอาไปเติมน้ำ Then you heat the water so that it boils. After that, you need to. You're making coffee. ใครตอบคำถามแล้วไปพิมพ์ไว้ในแชทให้ครูด้วยนะพิมพ์1ไว้ให้ครูด้วยนะโอเค After that you need to fill the glass with coffee bean fill the glass with coffee beans. To fill the glass with coffee beans, that means you put like all the coffee beans that you have until it fills the glass. ใส่จนเต็มแก้วเลยนะto fill the glass yeah. You use how much? Like 2 scoops? Tablespoon? 2 tablespoons? 1 packet 2 teaspoons? 1 packet โอ้โหโอเคโอเคนึกออกแล้วเพื่อนบอกว่า one package นั่นเขาเรียกว่า sachet นะเคยได้ยินไหมคำว่า sachet S A C H E T sachet มาจากฝรั่งเศสนะครับ S A C H E T sachet 1 sachet of coffee so that means that you're maybe having like mixed coffee 3 in 1 coffee 3 in 1 coffee โอเคกาแฟสำเร็จรูปนั่นเองโอเค so that you put that 1 sachet of coffee into the cup right then eat it ยังไม่ใช่ยังไง then fill the hot water in the cup okay fill the hot water in the cup okay and you simply drink it or do you mix it well first right mix it well first right mix it well okay good and then there comes a good cup of coffee okay next what about traveling to your English class from home วันนี้มาเรียนยังไงไหนบอกว่าเรียนในห้องไม่ง่วงไงไหนบอกว่าเรียนยังไงเลยเนี่ยบอกว่าเรียนในห้องไม่ง่วงบอกว่าอาจารย์ขาเนี่ยเมื่อกี้มีคนบอกว่าอาจารย์ขาหนูเรียนในห้องว่าหนูเรียนที่บ้านหนูง่วงพอเรียนในห้องหนูไม่ง่วงนั่งหาวแบบโอ้ traveling to your English class from home first you need to get yourself up okay and then you take a shower and then get ready okay and then ride the motorbike to the building right to the location and then after that eat lunch okay and then after that you have to have lunch first before class next go to do some business in the toilet, in the restroom, and later I get to the class and sleep. Okay. Finally, I dream a dream. Okay. Good dream now. Okay. Okay. First, you need to walk to the end of the street and turn left. Don't then cross the road and walk to the bus stop. After that, you wait for a number 25 bus. And when it comes, take it to the school. Finally, you need to get off the bus, cross the street, and enter the school. Okay. อย่างที่ครูบอกภาพเลยนะอันนี้ก็เหมือนกับที่ครูพูดถึงภาษาไทยเราดูอันนี้เป็นภาษาหนังสือนะเห็นไหม First, you read the title because you already have the title assigned to you, right? Because it's given by the lecturer, right? And then read the title and make sure that you understand the title before you begin to write. ถูกไหมต้องอ่านให้เข้าใจก่อนว่ามีหัวข้อที่เราได้มาที่อาจารย์ให้เรามาเนี่ยมันหัวข้ออะไรหรือว่า Okay, next you decide what kind of essay it is. This is the process of thinking about the purpose. เหมือนที่ครูบอกใช่ไหมใช่ป่ะ Then you make a plan. A plan is basically
and outline, right? After that, write some notes for each paragraph, write your essay, read and check it carefully before giving it to the teacher. Make your favorite dish. Okay, now let's guess. What dish is this? What dish is this? First, you get a fish, cover it in flour or breadcrumbs, and then you fry it. After that, you fry some chips. Finally, you boil some peas and eat it all together. I think fish and chip. Fish and chips, good. Fish and chips. Which comes from which country? Britain. Britain, right? Good, right? Fish and chips come from Britain, right? Or the UK, right? Britain or the UK. First of all, breadcrumbs. What is that? เกล็ดขนมปังตอนแรกคำที่เข้ามาในหัวกูตอนแรกคือคำว่าขนมปังผง คือเราคิดออกไหมคำคือแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ขนมปังผงเข้ามาในหัวมันตอนนี้นะ Okay, then you fry it. After that, you fry some chips. To see this word or to hear this word chips, what do you think? What do you imagine? Like, what's in your mind? Good, right? Chips are basically French fries in the British English, right? Chips are not those thin chips, potato chips that you eat at home like Lay's, right? That's not it, right? Chips are basically French fries or fries in the American language. Okay, finally you boil some peas and then eat it all together, right? Fish and chips and then okay, to get a new job, first, you need to find a suitable job on the internet. ดูประสบการณ์นี้ไปด้วยนะ on นะครับถ้าเกิดเป็น internet เป็น on นะ on the internet. But if it is the newspaper หนังสือพิมพ์ we use the preposition in นะไม่ใช่ in the internet นะครับเป็น on the internet กับ in the newspaper. Or hear about it from somebody you know. Then you send in your application form as CV. What on earth is CV? It's kind of resume. It's a kind of resume. What do you mean by that? It's a kind of resume. It's a kind of resume. It's similar to resume. You're right. It's similar to resume. It is CV. เคยได้ยินคำนี้มาก่อนปะเคยเห็นคำนี้มาก่อนว่า CV ไม่เคยเหรอบางคนก็เคยบางคนไม่เคยใช่ไหมOkay, the word CV comes from the word. It's from Latin. Latin หรือละตินนะครับละตินภาษาละตินเดี๋ยวแป๊บนึงนะละตินมันมาจากคำว่า curriculum vitae นะครับ curriculum vitae ขออนุญาตหันกล้องสักครู่ curriculum vitae นะไม่มีกระดานให้ครูเขียนเนาะ curriculum vitae vitae แปลว่าชีวิตเนาะมันเป็นละตินนะครับ CV ก็ย่อมาอย่างนี้ CV ก็คล้ายๆกับ resume แต่ว่า CV จะมีรายละเอียดเยอะกว่าจะ resume ปกติจะเป็นเอกสารหน้าเดียวถูกไหมไม่มีใครทำ resume เกินหน้าเดียวหรอกเนาะมันขี้เกียจอ่านละคนอ่านก็ขี้เกียจอ่านใช่ไหมCV ก็คือสมมติว่าเราจะสมัครงานเป็นนักวิจัยสักที่หนึ่งหน้าเดียวพอจริงหรอเรซูเม่เราฉันเคยเขียนหนังสือเป็น10 เล่มนะงานวิจัยอีก85 วิจัยแล้วคิดว่าไอ้พวกสิ่งเหล่านี้คนสมมติจะไปสมัครงานเป็นนักวิจัยนักวิชาการงานแบบนักวิจัยอะไรเงี้ยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เขาควรรู้ไหมคนที่นายจ้างของเราต่อไปเขาควรจะรู้ป่ะไม่เขียนก็ไม่ได้ป่ะแล้วเขียนเข้าไปมันก็เกินหน้าป่ะสิ่งนี้เรียกว่า CV ใช่ไหมบางอาชีพเขาอาจจะต้องการมากกว่า resume เพราะฉะนั้นมากกว่า resume แหละคือ CV โอเคแต่ว่าใน American language CV อันนี้คือ British นะแต่ถ้าเป็น American language คือ CV กับ resume same thing
Sometimes you even see the word resume written like this. Resume มันมาจากฝรั่งเศสนะ resume นะ resume sometimes it's written like this but sometimes it's written like this without the accent mark. Why is that? We don't use this kind of stuff in English, right? Even though it's borrowed words, เป็น loan word เป็นพวกแบบว่าคำยืมนะฮะ We don't see this very often, but sometimes you write with the accent เรียกว่า accent ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมaccent mark นั่นเอง Why? Resume เพื่ออ่านสองใกล้มันมีเหตุผลกึ่ง Have you guys heard the word resume ไอ้พวกนี้เล่นเกมมันต้องเคยเจอบ้างแหละว่า resume เคยเห็นใช่ปะ Is it written the same? Is that the same spelling? Same, right? So that's why they put this accent marks here because they would like to differentiate the two to avoid what's called the ambiguity ความกำกวมบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากแบบว่าถ้าเขียนโดยที่ context ไม่พออย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีแบบอาจจะมัน resume หรือมัน resume วะนึกออกไหมก็เลยใส่ปึ๊กเข้าไปเพื่อให้แยกออกว่าเนี่ยแหละคือ the word resume not the word resume ต่อOkay, now after you send that in and then next you need the criteria. You may be invited to an interview. Finally, if you're the best candidate, you will be offered the job. Criteria. One or more than one. more than one. This is not เอกพจน์นะจ๊ะ This is not singular now. This is plural now, which comes from the singular noun, criterion, right? Criterion, I-O-N นะครับเนาะนั่นคือเอกพจน์ของมันนี่คือพหุพจน์นะcriterion นะครับคือเรียนตั้งแต่ใช่ไหมพวกแบบว่าเขาเรียกอะไร criteria you may be invited to an interview not to invite to an interview candidateถ้าพูดถึงการเมืองนะจ๊ะอันนี้พูดถึงการสมัครงานการเมืองไม่เอานะจ๊ะคอนเท็กซ์นี้ไม่เอานะจ๊ะ candidate what are those you know the word applicant right applicant people who apply for a job ถูกป่ะ applicant มาจากว่า apply แปลว่าสมัครงานใช่ไหม applicant คือคนที่สมัครงาน what's the difference between the word applicant and the word candidate Are they the same people? Are they the same group of people? You think? How? Applicants. ใครก็ไม่รู้ส่งมาอันทุกคนที่ส่งไปพวกนั้นเป็น applicant หมดแต่ candidate คนที่เขาเลือกมาเพื่อจะมา interviewต่อไปนะคำว่า offer นะครับอันนี้เป็นสำนวนที่จำไว้เลยนะเพราะว่าไม่ได้ดีไม่ดีออกข้อสอบเลยซ้ำมา offer the job นะครับไม่ใช่ offer with the job นะครับต้องเป็น offer the job แล้วจะเป็น passive ด้วยซะด้วยซ้ำเพราะว่าอีงานเนี้ยเราได้รับการเสนอคือเขาให้งานเราคือไม่ใช่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการเสนองานหรอกมันก็คือประมาณว่าได้งานนั่นเองมา you're offer the job แล้วก็คุณได้งานนั่นเองได้งานได้ Now, this is important because you guys are those students who are studying in the science field.
Why is it important to know how to describe processes in academic writing? This course, FYI, for your information, is called English for Academic Purposes. เพื่อจุดประสงค์ปลายทางของการเป็นวิชาการครับวิชาการจ๋าๆของเรา Why in the world do we have to know how to describe processes in academic writing? Can we simply like scatter the idea and put stuff inside whatever you want, like whatever? If it's all there, then it's good. Or we have to arrange it in like step by step of the processes. So why is it important then? Think about your field of study. จะทำวิจัยสักงานหนึ่งสมมติใน field of study ของเราเองในภาคเราเองเนี้ย Why is it important for you to know this? How to describe processes? What do you mean by that? Elaborate on your point. It's not only you know the process, but you have to describe it. Of course, everybody knows the process, but it's how you describe it. Why do we even need to know that? How to write things in text, how to describe things in process. ลองคิดถึงนี้ว่า what would happen if you have a bunch of ideas and then you just stuff them in? What would happen? พวกนี้เป็นภาคอะไรภาคไฟอิเล็กอะไรวะอะไรนะเกษตรแล้วมีบ้างไหมในที่เรียนรู้สึกว่ามันเอาไปใช้ได้ในการเขียนในการทำอะไรสักอย่างขั้นตอนก็เป็นขั้นตอนสมมติคิดในการทดลองก็ได้คิดในการ think about one experiment. You have to put one substance inside the beaker, and then you put the other one inside just to make them react to become something, and then you have to heat it. หมายถึงว่าเพิ่มอุณหภูมิให้มัน heat it, and then you have to bring it down, bring it off the heat, and then you have to wait until it's cool. What if you mix up? If you don't put them in order of the process, what would happen? ระเบิดตู้มสนุกแน่ถูกไหมand then you will not meet the final expected outcome ถูกป่ะoutcome อย่างที่เราจะต้องการมันไม่มีทางอยู่แล้วเนื่องจากเราสลับขั้นตอนมันถูกไหมso that's why and then when you do the experiment and you would like to write about your experiment, this is my discovery ฉันเพิ่งค้นพบอันนี้สารนี้ผสมกันนี่แล้วถ้าเกิดเราเขียนไม่ถูกเกิดอะไรขึ้นAnd people who read your stuff you're writing are not people who have that knowledge, right? Sometimes คุณปีตาสีตาสาที่ไม่ไปอ่านของเราถ้าเกิดว่ามันไม่เรียงออเดอร์ไม่มีความรู้มาก่อนโดยแบงค์มาเลยยากหรือง่ายในการที่จะ digest ข้อมูลที่จะเข้าใจมันถูกไหมนี่แต่ this is why Okay, many different academic disciplines require you to be able to write in this kind of way, especially human and physical sciences, as the order in which things happen is important, right? เพราะฉะนั้น sequence มันสำคัญมากนะครับเนาะ sequence ของการเกิดขั้นตอนของมันเนาะ Now, let's go to something more lighter, maybe like we talk about chocolate in particular. จับกินนะขอสักลูกนะอยากกินสักลูก Okay, this is the chocolate making video, right? Okay, this is the main thing. Now, you are about to watch a video about how chocolate is made. But before you watch, let's answer these questions. The first one, where does the chocolate come from? Like I said, chocolate tree. Go to the tree and then simply pick it. Take a bite, that's chocolate. It tastes like chocolate. Simple as that. No, maybe not. How do you think chocolate is made? How do you think it's made?
เหมือนกาแฟอาจารย์เนี่ยก็เป็นมันมีเนี่ยก็เป็นเด็ดมันมาก็ตากแดดมันเอามันบดกินจบ simple as that maybe not so is chocolate a natural product or are there many artificial additives you add additives เขาเรียกอะไรวะสารเขาเรียกอะไรที่เอาเติมเข้าไปอะเรียกอะไรวะสารเติมแต่งใช่ไหมสารอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ additives สิ่งที่เราใส่เข้าไปเพิ่มมานะ artificial two extremes natural artificial สังเคราะห์ถูกไหมมันสังเคราะห์ใช่ไหมมันธรรมชาติหรือมันสังเคราะห์กันแน่มันสังเคราะห์หรือมันธรรมชาติกันแน่ลองมาดูเป็นไงตกลงว่ามันสังเคราะห์หรือธรรมชาติถูกไหมสังเคราะห์ ไม่มีเมล็ดหรอ ธรรมชาติเป็นโกโก้แล้วก็มันเก็บเป็น Have you ever thought of like Coca-Cola มันคือรสอะไรอ่ะมันอยู่ในธรรมชาติจริงป่ะมันเป็นสารสูบอะ คนคิดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะเคยคิดไหมผู้ใหญ่อยู่ในถึงทุกวันเนี้ยว่ามันมาจากไหนว่ามาจากความบังเอิญ มาจากความบังเอิญ Okay if you think of Sprite that's lime right lemon lime if you think about like the Fanta the red Fanta the strawberry maybe if you think about the green one and you think of the pineapple ones whatever those are all natural flavor but I mean at least it tries to imitate the natural ones but Cokeมีไหมต้นโค้กเนี่ยมีเมล็ดโค้กอย่างเงี้ยไหมมีป่ะนะก็เป็นสงสัยเหมือนกันมันมาจากกาแฟ โค้กมาจากกาแฟ หนูไม่มั่นใจ เด็กถามป่ะบอกว่ามาจากรากผักชีมันมาจากไหนวะแกอยากรู้มาดูกันทีนี้ before we go on to watch the video right now let's match the verbs to their definitions okay so these are the verbs all the verbs and these are their definitions right ถ้าเกิดเอาให้ถูกจริงๆนะตรงนี้ definition ควรจะขึ้นด้วย to นะครับต้องเป็น to remove to make to put to pick นะเนื่องจากว่า all of these are all verbs you might have seen some of these in the noun form right package noun form more familiar ใช่ไหมคุณเคยกว่าใช่ไหม shell noun form ปั๊มเชลหอยใช่ไหมnoun form but now I'm saying that it's a verb let's see what it means the first one is the word harvest second one melt C dry D roast E mold F package G shell H grind these are their definitions remove the outer part of a nut or a bean remove the outer part of a nut or bean shell right yes right so it's remove the outer part of a nut or bean it's the word shell instead of shell บางทีshell มันอาจจะแปลว่าไอตัวข้างนอกมันก็ได้เนาะไอตัวที่มันแข็งๆอยู่ข้างนอกเนาะนึกถึงพวกแบบ hazelnuts นึกถึงพวกแบบ walnuts พวกนี้เนาะซึ่งปกติหรือ peanuts ก็ได้ปกติครูจะคิดอย่างนี้ครูจะคิดว่า nut เนี่ยมันจะเป็นถั่วที่มีเปลือกแข็งๆเลยข้างนอกเนาะแต่ถ้า beans เนี่ยมันจะเป็นเปลือกแบบนิ่มๆไม่ใช่เป็นเปลือกแข็งๆแบบแข็งโป๊ก
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ ครับผม ไอเชลในที่นี้แปลว่าลอกเปลือกออกใช่ไหมครับ อะไรนะ ไอเชลอ่ะมันแปลว่าลอกเปลือกออกใช่ไหมครับในที่นี้ กระเทาะเปลือกออกทำยังไงก็ได้ให้เปลือกมันหายไปทำยังไงก็ได้ให้มันหายไปจะกระเทาะก็ได้จะปอกจะแบบจะเอายังไงก็ได้ให้มันเนี่ยคือการ remove ออกremove เปลือกมันออกเอามันออกไปต่อไปข้อที่2 make something into a powder or small pieces ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันกลายเป็นแบบเป็นผงหรือว่าเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆ grind right grind อย่ากรีนนะมันออกเสียงว่า grind นะครับ grind ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวดีคำนี้แปลว่ายิ้มgreen อันนี้ grind อย่างหมูบดก็เรียกว่า ground pork หมูบดซึ่ง ground ตัวนั้นก็คือมาจาก verb grind นี่แหละใช่ไหม grind ground มัน ground ตัวนั้นเขียนเหมือนกับพื้นอะไรครับแต่มันแปลว่าบดโดนบดเป็นช่องที่3ของคำว่า grind หรือบางทีจะเห็นว่าอ้าวอาจารย์ทำไมมันเป็นกราวก็เคยเห็นกราวเด็ดที่แปลว่ากาวบริเวณว่า you grounded ใช่เหรอมันแปลว่ากับบริเวณใช่แล้วไม่มาจากตัวเดียวกันป่ะใช่เหรอใช่ป่ะอันนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งนะมันคือคำว่า grounded grounded อันนี้คือ ground นะอย่างงงนะOkay, now next, put something in boxes or containers to be sold. Put something in boxes or containers to be sold. เอาไปขายแล้วใส่เอาไปในกล่องใส่เอาไปในคือคำว่าคือ to package right จำไว้เป็นก้อนๆแล้วกัน to package แปลว่าแบบเอามันมาแพ็คOkay, next will be pick and collect crops. Pick and collect crops. harvest Harvest, right? พวกนี้เรียนเกษตรนะจะรู้ใช่ไหมharvest, right? You use silo. Do you know what a silo is? รู้จักด้วยสุดยอดมาถามคุณนายจะเป็นไงเขาจะไม่ค่อยรู้จักกันไซโลเพราะเมืองไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมเนาะใช่ไหมไซโลมันคือที่มันเหมือนเอาไว้เก็บ crops พวกนี้เนาะใช่ไหมที่แบบในเมืองนอกที่เราจะเคยแบบสมมติขับออกไปแบบทุ่งนาอะไรเงี้ยทุ่งนาเยอะๆอย่างเช่นแบบในอเมริกาที่แบบรัฐแบบวิสคอนซินอะไรเงี้ยที่แบบโอ้ทุ่งนาเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะมีแบบอันนี้เป็น tallest building ขึ้นมาเลยเนาะแล้วมันก็จะเอาไว้เก็บ crops นะครับนี่เรียกว่า silo นะ silo CXYLO silo เพราะฉะนั้นคือคำว่า harvest นะครับ harvest next heat something so it turns to liquid heat something so it turns to liquid melt right the word melt right melt กำลังคิดถึงคำว่า liquidify เคยได้ยินคำว่า liquidify ไหมกับ solidify ทำให้มันแข็ง liquidify ทำให้มันกลายเป็นของเหลวต่างกันยังไงกัน to melt and to liquidify เมลคือการให้ความร้อน ใช่เมลคือใช้ความร้อนทำให้มันเป็น liquid แต่ liquidify คือใช้อะไรก็ไม่รู้แต่ทำให้มันเป็น liquid ให้ได้มันไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนก็ได้ถูกไหมต่อไปคำว่า cook in an oven dry roast right roast okay. Number 7 shape form อันนี้ or นะครับ or แต่ว่าในหนังสือถูกแล้วแต่ว่าในสไลด์นี้เนี่ย shape form or design something
to shape something, to form something, or to design something. You mold it, right? To mold. What exactly is that? To mold. แม่พิมพ์นะแม่พิมพ์เป้าคำแรกที่เข้ามาในหัวคือคำว่าเป้า ไม่ใช่เป้านะเป้ามันคือนึกออกปะใช่ไหมไอเด็กนี่เขาบอกว่าหล่อค่ะอาจารย์หล่อค่ะอาจารย์ผู้หล่อไม่ใช่ค่ะอาจารย์หล่อค่ะหล่อมันหล่อพระอะค่ะเทนึกออกปะหล่อค่ะอาจารย์หล่องงเลย remove excess water from something การที่เอา excess water ออกไปจากอะไรสักอย่างหนึ่งคือ to dry right to dry โอเค now okay now it says that verbs A to H in exercise 2 relate to different stages in the chocolate making process predict the correct order เขาบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันเกี่ยวเป็น verb ที่เกี่ยวข้องกันผลิตช็อกโกแลตright ทีนี้ลอง predict correct orders start from the beginning harvest melt dry roast mold package shell grind ลอง think about the order which would happen first ทำก่อนลองทำดูก่อน Harvest. ลองทำดูก่อนokay the first one of course will be harvest right harvest and then you harvest and then you shell it are you sure ต้องหมักให้แห้งก่อนถ้าเราถึงจะไป เด็กเกษตรสู้แล้ว we to dry dry เพื่อนบอกว่า dry เพื่อนในห้องส่งบอกว่า dry ก่อนจริงไหม Do you guys agree? Good? Okay, good. First we harvest, of course. And then we dry it. Good. After that, shell we shell it. Now we have melt, we have roast, we have mold, package, shell, grind. Shell? You sure? มีใครเถียงไหม maybe roast first Anyone against the idea? Roast first? Let's see. Good. We roast it first. We harvest, we dry it, we roast it again. And then shell ข้าวเท็กซัสอย่างไม่ใช่นะ We shell it. Good. And then after we shell it, the shell's gone now. Then we grind. อ่านปากไม่ต้องอ่านปากนะจะคนในซูมนะ Grind. ยั่วบดๆนะยั่วบด Okay, right? We grind. And then after you have ground it, then you have the powdery form of it, right? melt You melt it. And then you mold it. And then you package it, right? Good. Harvest, dry, roast, shell, grind, melt, mold, and package. And then eat it. สุดท้ายอร่อย
Okay, watch the video to check your answer now. You have to watch the video and then you have to check the answer, right? We'll call it up perhaps.อาจารย์ครับ ครับว่าไง ทำไมการพรีเซนต์ของอาจารย์ครั้งนี้นี่ทำไมเสียงมันกล้องจังเลยครับ มันอาจจะเป็นเฉพาะอยู่ในห้องด้วยมั้งครูว่าห้องมันไม่ได้ห้องใหญ่อะกล้องมารู้สึกเรารู้สึกเป็นกล้องปะ ครั้งที่แล้วนี่คืออาจารย์ไม่ได้อยู่ที่ห้องเหรอฮะ นะกล้องนี่คือกล้องยังไงอะกล้องแบบกล้องยังไง คือผมได้ยินเสียงอาจารย์แบบเขาเรียกอะไรเหมือนอาจารย์อยู่ในห้องน้ำหรือว่าอาจารย์อยู่ในถ้ำนะครับจริงๆนะคือแบบฟังพูดตรงๆเลยคือผม ลองเดี๋ยวให้คนในห้องลองเปิดซูมดูแป๊บนึง มึงออกมาข้างนอกอ่ะแล้วไปฟัง ออกกลับไปที่หออ่ะแล้วก็ ยังไม่ใช่แรงกลับไปหอแล้วก็ช่วยเช็คให้หน่อยแล้วก็กลับมาใหม่แล้วกันเอายังไม่ใช่อ่ะไหนเดี๋ยวเปิดให้หน่อยดิลองดูเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึงโอเคคนอื่นเขามันกล้องไหมอ่ะกล้องมากปะ พอพูดใกล้ๆอย่างนี้ไม่ กล้อง ค่อย ครับกล้องมากเด้อก ล้องมากเลยเหรอ ก็พอได้ยิน การต้องเอาแอคเคาท์เข้าไปแล้วก็ปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมต้องเอาลูกแชร์มือถือตลอด ใส่ในโฟม ฟังอาจารย์นะครับ ดีขึ้นไหมไม่ดีเปิดให้แบบเสียงเราสะท้อนออกไปทำไงดี ว่าต้องอีกแอคเคาท์เข้าไป เพ ราะว่ามันจะเสียงเข้าไมโครโฟนอย่างเดียว อันนี้มันเหมือน ดีแล้วอาจารย์มาทำไม อะไรนะ ไม่ตอนแรกอาจารย์ไลฟ์อยู่ที่พักของอาจารย์ก็เสียงก็โอเคอยู่เลยแล้วอาจารย์จะลำบากมาที่สถาบันทำไมครับ เหตุผลที่ครูต้องมาเพราะครูสอนเด็กสถาปัตย์เขาต้องการจะให้ครูสอนที่ห้องครับเมื่อเช้าแล้วหลังจากที่ครูสอนเขาเสร็จแล้วครูจะกลับไปบ้านไม่ทันครับครูก็เลยต้องสอนที่นี่แล้วครูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนที่นี่มาเรียนครับถ้าใครไม่อยากเรียนที่นี่ก็เรียนที่บ้านได้ไม่มีปัญหาทำไมเลิกมีอะไรเปล่าไม่ได้เปล่าอ๋อไม่ตกลงครูสอนที่นี่ได้ใช่ไหมโอเคไหมทุกคนยังโอเคอยู่เปล่าถ้าเกิดไม่โอเควันหลังครูสอนที่บ้านก็ได้ ก็ ผมรู้แค่ว่ามีอะไรเพื่อนจากคณะสถาปัตย์อยู่โทษครับ ครูยังต้องสอนเขาอยู่นะเดี๋ยวไปคุยเรื่องเสียงเดี๋ยวครูพยายามจะปรับปรุงแล้วกันเป็นไงบ้าง อาจารย์ต้องยืนตรงข้างหน้าที่เดิมเรียกจาก ได้ยินปะกล้องปะ มันจะกล้องอีกเพราะแสงไม่ใช่แสงเสียง อาจจะต้องใช้วิธีการเปิดหน้าต่างให้แบบมันนี้ได้ไหม อาจารย์อีกแอคเขาหนึ่งไหมคะ แต่นี่ครูก็ไม่ได้เปิด2เครื่องนะจริงๆแล้วถ้าเกิดบอกเปิด2เครื่องมันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่ากล้องเข้าหากันได้นะ ถ้าอาจารย์ก็ปิดไมค์มีแล้วอาจารย์ต้องพูดเฉพาะใน อันโน้นหรอ หมายถึงว่าอาจารย์ถือโทรศัพท์ที่เข้าสู่อะค่ะแล้วอาจารย์ก็เสียบไว้ในกระเป๋าแล้วก็ ทำไมอาจารย์ไม่ใช้ไมค์ โอเคถ้าใช้มันจะก็ไม่ลองดูหนูว่ามันต้องเป็นไมค์ที่เสียงเข้าก ล้องปะอันนี้กูแกล้งไม่เป็นไร ดูเยอะใช่ไหม กล้องปะ อ๋อไม่นะครับ อันนี้ไม่กล้องใช่ไหม ไม่นะครับ เสียงก็ชัดขึ้น โอเคไหมถ้ายังกูใช้ไม่ได้บอกได้โอเคดีนะให้กูใช้ไม่นะโอเคกูหนีไปตรงนี้โอเคมาใช้ไม่ก็ใช้ไม่โอเค
การเข้า Wi-Fi ช่วงนี้ไหนไหมเข้า นั่นหนูว่าหนูต้องได้เอ็กซ์ตร้า ได้ตั้งแต่เดี๋ยวคุณในซูมไปพักก่อนก็ได้ครับสัก5 นาทีก็ได้ไปพักก่อนครับช่วยปิดเสียงปิดเสียงได้เดี๋ยวไปขอไปพักกันแป๊บนึงก็ได้อะไรนะใช่เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอตรงนี้ไม่เป็นไรไปพักกันก็ได้อาจารย์เอามะม่วงอาจารย์ครับผมไม่ได้กินเยอะครับอาจารย์ผมไม่ได้กินเยอะครับแต่ว่าแบบเดินเซนะนานๆทีอาจารย์ผมไม่ได้ค่อยได้กินแล้วครับเวลาไปน้องก็โดนบังคับเนาะแย่ทั้งเพื่อนเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์ครับลืมเปิดเสียงเมื่อกี้คุณผ่านไปว่าไงจ๊ะผมขอถามเกี่ยวกับเรื่องพรีเซนต์หน่อยได้ไหมครับพอดีได้เลยแต่ว่าก ลุ่มผมมันมีปัญหาเรื่องการนัดเจอกันอัดคลิปนิดหน่อยครับเพราะว่าแต่ละภาคเขาเรียกว่าภารกิจมันไม่เท่ากันไงถ้าคราวเนี้ยผมสรุปแล้วแหละว่าคงต้องอัดแยกผมขออนุญาตอัดแยกได้ไหมครับอาจารย์ได้เพราะว่ามันนัดเจอกันไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าอะไรเข้าใจว่าแต่ละคนมันงานมันเยอะครับช่วงนี้แล้วพอคนหนึ่งว่างปุ๊บอีกคนหนึ่งงานใหม่ก็งอกมาพอดีอะไรเงี้ยครับโอเคได้แล้วอาจารย์คณะวิศวะนี่ก็คือต้องเรียนตามตรงเลยว่าสั่งเหมือนกับเรียนวิชาของแกอยู่คนเดียวก็คือสั่งทีนี่คือเป็นโอ้โหกรุ๊ปเลยผมก็จัดคิวอะไรไม่ค่อยถูกก็เลยจะขออนุญาตอัดแยกแล้วก็ค่อยมาแบบคอมไบน์ของแต่ละคนรวมกันได้ใช่ไหมครับได้ครับได้แล้วตอนพรีเซนต์นี่คือเราต้องเขาเรียกอะไรอยู่ใกล้โปรเจคเตอร์ไหมครับอาจารย์ไม่ต้องใช้โปรเจคเตอร์ก็ได้แกใช้การตัดต่อก็ได้ครับครึ่งอะไรท่อนบนหรือว่าเต็มท่อนนะอาจารย์ตัวท่อนบนก็พออย่าเอาท่อนล่างเลยเอาแค่ท่อนบนพอนั่นเอาแค่ท่อนบนพอจ้ะขออนุญาตเอาสคริปต์ให้อาจารย์ดูเลยได้
จารย์ครับขออนุญาตครับฮัลโหลครับไหมครับอาจารย์ ว่าจะได้ อาจารย์ครับอาจารย์เห็นโซลูชันที่ผมส่งไปในคลาสรูมหรือเปล่าอะครับที่ผมฝากเช็ดให้เขาให้คุยเรื่องส่วนตัวตอนนี้เนี่ยฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวดูให้หลังจากสอนเสร็จแต่ว่าสอนเสร็จทุ่มครึ่งนะประมาณนะ ได้ครับรบกวน แก นะครับ ทักมาในไลน์อีกทีนึงก็ได้ ได้ครับขอบคุณ เตือน ครับ กูในไลน์อีกทีนึงครับ ได้ครับ ได้เลยครับฮัลโหลอาจารย์ครับครับว่าง่าย ไอ้เว็บอะไรที่อาจารย์ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดออนไลน์ในของเคมบริดจ์นะครับเราจะทราบได้ไงว่าพอหลังจากจบซีเมสเตอร์นี้แล้วทางเขาเรียกอะไรเว็บเขาจะเบี้ยวคะแนนเราหรือเปล่าเขาไม่เบี้ยวหรอกครับเพราะว่ามันก็มีหลักฐานมันก็ขึ้นอยู่ตลอดนี่ใช่ไหมพอไอ้ตัว progress ของเราอ่ะมันจะไม่มีแบบขาดตกบกพร่องอะไรของใครคนใดคนหนึ่งไปใช่ไหมฮะไม่มีครับไม่มีปกติไม่เคยมีปัญหานะทุกปีที่ผ่านมาแต่ถ้ามีปัญหาก็แจ้งไปที่ทางเมลของอาจารย์คนนั้นนะฮะทักท้วงได้ครับถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ตัวคะแนนมันออกมาแล้วจริงๆใช่ไหมครับทีเนี้ยพอคะแนนออกมาปั๊บเนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะเขาจะให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยประกาศให้กับทุกคนทราบเนาะเพื่อจะโชว์ transparency ของคะแนนถึงความโปร่งของคะแนนเนาะทีนี้ถ้าเกิดสมมติใครมองแล้วว่ามันขัดตามไม่ใช่นี่หว่าก็ทักท้วงมาได้แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งกลับไปที่เขาจะทักท้วงไปกลับไปที่ตัวสำนักพิมพ์ครับโอเคไหมเคลียร์ไหมเข้าใจเปล่ารับทราบครับโอเคครับเมื่อกี้ผมปิดกล้องไปสักพักหนึ่งคุยโทรศัพท์กับคุณแม่จะเป็นอะไรไหมอาจารย์ผมบอกพี่เบิร์ตไปแล้วไม่เป็นไรเอาเลยตามสบายเลยไม่หมายถึงเมื่อชั่วโมงที่แล้วครับคุณแม่โทรไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาอะไรผมก็เลยปิดกล้องไปสักพักหนึ่งแต่ว่าผมบอกพี่เบิร์ตไปแล้วได้โอเคครับ
ครับนี่ครับผม ไอ้ที่ตัว มันเหมือนจะหวานแต่มันไม่หวานนะ จานตื่นแน่นอนเป็นการสอนจะสนุกขึ้น ตัดภาพไปก็คือท้องเสีย พรุ่งนี้อาจารย์มีสอนไหมคะไม่เป็นไรก็แปลว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะท้องเสียได้ไม่ถ้าอาจารย์ท้องเสีย ใน จะ เม ท้อง นะอย่าวางอย่างนั้นวางยา Chocolate production begins with the harvesting of cocoa pods from trees. It is grown in rainforests in countries on the equator, such as Ghana, Ivory Coast, Brazil, and Indonesia. The pods contain beans which are fermented and dried in the sun for a week or more. At this stage, the beans taste bitter and nothing like chocolate. Once dried, the beans are transported in large sacks and sold to chocolate producers all over the world. In the chocolate factory, before production begins, a sample of beans is tested by splitting them so the inside is revealed. In a good bean, the insides are clearly separated. This shows that the fermentation has worked and has begun to remove the bean's natural bitterness. The beans are washed, then roasted. Roasting is the most important part of the process. It is critical that the beans are roasted at the correct temperature, otherwise the taste is adversely affected. As the beans are roasted, the amino acids and sugars found in the beans begin to react together to form the familiar chocolate flavor. The roasted beans are then shelled, and the center, or nib, is what is left. The nibs need to go through a grinder to make them into a liquid. At this stage, extra cocoa butter is added to help make the final chocolate texture as smooth as possible. The next stage is when the chocolate liquid, milk, and sugar, which are required to make chocolate, are mixed together. The resulting chocolate paste is then passed through rollers and turned into a powder. The chocolate powder is mixed with milk powder and heated. This is called conching and can last up to a week. The acidity helps turn the mixture into a liquid chocolate syrup.
This is then tempered. Tempering is when the chocolate is heated, cooled, and gradually heated again to a warm temperature. Tempering is the secret of quality chocolate. The change of temperature enables the fats to crystallize, which results in large bars of chocolate. Industrial chocolate producers will then sell these slabs to chocolate specialists. The chocolate bars are melted again by tempering, and then can be molded to make individual chocolates. At this stage, fillings can be added in between layers of chocolate. Finally, when the chocolates are finished, they are left to set in trays, ready to be packaged, sold, and eaten. รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ ตกใจนะว่าในซูมคุณลืมเปิดเสียงโอเคในซูมฟังโอเคไหมอ่ะโอเคป่ะได้ยินเสียงโอเคไหมอ่ะ ได้ยินครับ โอเคขอบคุณครับ Okay. Before I show you the taste script of this video, why don't we start with this? Complete the flow chart below about the chocolate making process. Right? There are 10 blanks altogether. Right? So you need to put those verbs that we learned earlier, and we then, the verbs that we take from the audio clip, and then we put it in here, right? The chocolate making process. The first one, what is that? Like, what's harvested? What's fermented and dried? Beans are harvested. Beans are harvested, fermented, and dried. Beans are harvested, they are fermented, and they're dried. เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้ว่าเดี๋ยวเอาใหม่เริ่มที่ test script ก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นกูว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยากไปหน่อยOkay, let's take a look at the test script first. Okay, the video script making chocolate production begins with the harvesting of cocoa pods from trees. It is grown in rainforests in countries on the equator such as Ghana, Ivory Coast, Brazil, and Indonesia. The pods contain beans which are fermented and dried in the sun for a week or more. At this stage, the beans taste bitter and nothing like chocolate. Once dry, the beans are transported into large sacks and sold to chocolate producers all over the world. In the chocolate factory, before production begins, a sample of beans is tasted by splitting them so the inside is reviewed. In a good bean, the insides, แม้แต่ไส้ในเราเนี่ยนั่นแหละเครื่องในเราเครื่องในเราเรียกอะไรวะเครื่องในปะเครื่องในอวัยวะภายในของเราเนี่ยเครื่องในแบบที่มันเป็นไก่เครื่องในเนี่ยเขาเรียก insides เหมือนกันเนาะอย่างไม่เป็นทางการนั่นคือ insides right เพราะฉะนั้น insides ก็ข้างในนั่นเองใช่ไหม insides are clearly separated. This shows that the fermentation has worked and has begun to remove the beans' natural bitterness. The beans are washed and then roasted. Roasting is the most important part of the process. It is critical that the beans are roasted at the correct temperature. Otherwise, the taste is adversely affected.
As the beans are roasted, the amino acids and sugars found in the beans begin to react together to form the familiar chocolate flavor. The roasted beans are then shelled, and the center or nib is what is left. The nibs need to go through a grinder to make them into a liquid. At this stage, extra cocoa butter is added to help make the final chocolate texture as smooth as possible. The next stage is when the chocolate liquid, milk, and sugar, which are required to make chocolate, are mixed together. The resulting chocolate paste is then passed through rollers and turned into a powder. The chocolate powder is mixed with milk powder and heated. This is called conching and can last up to a week. The acidity helps turn the mixture into a liquid chocolate syrup. This is then tempered. Tempering is when the chocolate is heated, cooled, and gradually heated again to a warm temperature. Tempering is the secret of quality chocolate. The change of temperature enables the fats to crystallize, which results in large bars of chocolate. Industrial chocolate producers will then sell these slabs to chocolate specialists. The chocolate bars are melted again by tempering and can be molded to make individual chocolates. At this stage, fillings can be added in between layers of chocolate. Finally, when the chocolates are finished, they are left to set in trays ready to be packaged, sold, and eaten. Now, remember the process, and let's go back to that exercise. ทำดูก่อนนะลองทำดูก่อน Go ahead and do it. Go ahead and do it by yourself, and then I'll tell you the answers.มันมีความแปลกนะเป็นแบบนิ่มแต่ไม่เอาไม่ดูมีความแปลกที่สูงมาก เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ที่ มะม่วงน้ำดอกไม้ที่กำลังสุกเลยอ่ะ แต่ยังไม่สุกและยังไม่ทันจะหวานแล้วก็งงเฮ้ยมันมีเทสคริปต์ด้วยเหรอข้างหลังของเรามีด้วยเหรอร้ายนะ Okay, now first is the first one. Beans are harvested, right? Beans are harvested, fermented and dried at least a week, right? To be exact, in the video it says a week or more, right? A week or more, okay, or a week is fine. Three. Be careful with the active voice and passive voice, and also the past participle form of the verb. Be careful with that. 3. Insects. Transport? Are you sure? Transported, right? Transported.
the ed ด้วยนะ the ed ด้วยนะ okay transported right so because the sac cannot simply transport itself it needs to be transported right it needs to be transported and transported in size andอะไรดี sold roasted right transported in size and roasted beans are shelled to leave the nibs, right? Beans are shelled, right? Shelled to leave nibs. Cocoa butter. Cocoa butter is added. Milk and sugar. Okay, sugar. Milk and sugar are mixed in with the chocolate. Number 8. Milk powder is mixed with chocolate and heated. Good. Number 9. Okay, this is a process of tempering, right? Tempering. You heat okay heated ตอนข้างหลังมันก็จะ ed กันทั้งหมดนะเห็นไหม okay heated cool and reheated ให้ความร้อนทำให้เย็นแล้วก็ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง packaged sold and eaten right eaten อาจารย์ครับรบกวนแชร์สไลด์หน่อยครับ เดี๋ยวสักครู่จ้ามันพอดีแบตมันจะหมดเดี๋ยววันนี้ว่าเดี๋ยวคือทำเงินของถ้าเกิดมันเหลือ 10% แล้วแบบนั้นเอาแกใช่ไหมได้ขอบคุณมากโอเคOkay, watch and listen, right? You already watched that? So I think you'll be able to do this, right? Okay, now match the stages to reasons. These are the stages, and these are the reasons. Why are you doing this? Why are you doing these? What are you trying to get from doing that? The chocolate manufacturing process. First one. Beans are split. What's the reason for that? Beans are split. To remove the bitterness. Beans are split to remove the bitterness. Is it correct? What do you think? Any other ideas? Beans are split. That's not really the splitting, right, into halves that removes the bitterness, but it's actually, okay, to remove the bitterness. To remove the bitterness. อย่างอื่นแน่ๆไม่ใช่สปริตแน่ๆเอาใหม่สปริตคืออะไรนั่นแหละแล้วทีนี้ทำไปเพื่ออะไร Right beans are split so the insides can be checked beans are split so the insides can be checked Number 2 Beans are fermented. Beans are fermented. Is it this one? To remove the bitterness? Right?
beans are fermented to remove their bitterness, right? Beans are fermented to remove their bitterness. เอาไปหมักเพื่อที่จะเอาความขมมันออกไปนะความขมมันออกไปมันไม่ได้ง่ายเลยนะอีช็อกโกแลตเนี่ยหรอกนะ มันดูยากอยู่เหมือนกันนะ Okay, beans are roasted at the correct temperature. Beans are roasted at the correct temperature. To or otherwise ไม่อย่างนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้น The taste will be, the taste is affected, right? The taste is affected. Number 4, beans go through a grinder. Beans go through a grinder. ไปผ่านเครื่องบด Of course, when you grind something, that thing will become smaller, right? Or maybe it will become powder or powdery form, right? So eat, right? แต่อันนี้มันเป็นทำเป็นลิควิดใช่ไหมทำเป็นลิควิดเหรอโอเคจริงๆบดแล้วมันกลายเป็นลิควิดได้ด้วยเหรอ พอมันบดแบบน้ำมันก็จะออกมา น้ำดอกก็เป็นไปได้ถ้ามันมีน้ำคอนเทนต์ในว่ามันมีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็คือก็กลายเป็นโฟมบ้าน้ำ Cocoa butter is mixed in. Cocoa butter is mixed in. to make the chocolate smooth. Right, to make the chocolate smooth, right? Smooth. มันเรียกว่า ทำให้มันเนียน มันเนียนเก่งมาก smooth ในที่ไม่ได้หมายถึงว่าเรียบนะครับหมายถึงเนียนนะครับเนียนเนื้อมันเนียน Tempering the chocolate. Tempering the chocolate. Do you guys remember the process of tempering? They heat it, they cool it, and they reheat it, right? Tempering the chocolate. อันนี้เป็นขั้นตอนลองคิดถึงแบบเราเรียนวิศวะอย่างเงี้ยลองแบบคิดถึงเหล็กที่เอาไป temper หรือว่ากระจกที่เอาไป temper ทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้มันเหมือนกับ increase the hardness, right? ทำให้มันแข็งขึ้นบ้างแล้วก็ทำให้มันมีความยืดมากขึ้นบ้าง So tempering the chocolate, there's 2 points now. Results in large pieces, right? Large pieces. The mixture is molded. The mixture is molded. ไอ้นั่นไอ้ mixture ก็คือไอ้ตัวส่วนผสมที่สำคัญนั่นคือเอามาโมมันก็คือแปลว่ามันเอามาให้มันเป็น individual ใช่ไหมมันหย่อนเป็นอันOkay, to make individual chocolate. Okay, now, what weather condition in Ghana? These are the countries where not the chocolate means where the cocoa trees are grown, right? Ghana, Ivory Coast, Brazil, right? Those are the countries that cocoa trees are grown, right? So the question is, what weather conditions in Ghana, Ivory Coast, Brazil, and Indonesia do you think make them suitable for growing cocoa? Wet and warm, cold and warm windy, and dry. warm and dry. Wait a minute. Did it say somewhere that it's grown in the rainforest? Near the equator? So, is it going to be dry in the rainforest? Probably not. So, the answer is wet and warm, right? Wet and warm. Warm ในที่นี้ไม่ได้แบบว่าอุ่นกุบกิบปุ๊บปิ๊บเหมือนบ้านเราเนาะร้อนนะวอร์มเนี่ย Which other countries do you think
produce a lot of cocoa? Which other countries do you think produce a lot of cocoa? ตลกเพราะว่าเมื่อเช้าสอนแล้วก็แบบอ่ะทุกคนทำหน้างงแล้วก็ถามว่า You guys don't understand the question? Oh, no. So what's the problem? I don't know where those countries are. So I can't really answer your questions, right? เขาพูดนะถึงประเทศพวกนี้ It doesn't say anywhere at all in the video. It doesn't even mention the name. I mean these names. Maybe Ecuador and Cameroon. So which other countries do you think produce a lot of cocoa? Because earlier it talked about Ghana, Ivory Coast, Brazil, Indonesia, and those countries on the equator. อยู่เส้นศูนย์สูตรใช่ไหม on the equator เนาะokay, not on the equator. So Ecuador, Cameroon, Canada, Spain, Kenya, and India. Where is Ecuador? ไอ้พวกเตะบอลน่ะ South America, right? Ecuador, South America. Cameroon? เฮ้ยทำไมพวกนี้มันไม่เล่นบอลกันเหรอ Africa. Africa, good, Africa, Cameroon. เนี่ยเมื่อเช้าได้ถามตลกมาเลยเขาบอกว่าอาจารย์แคมรูนไงอยู่ออสเตรเลียไงอันนั้นแข่งกระรูตลกอ่ะอาจารย์นี่ไงออสเตรเลียไงแข่งกระรูไม่ใช่อันนี้แคมรูนปล่อยปะ Canada, right? Where is Canada? North America. Canada อยู่ไหนอ่ะทวีปอะไรอ่ะ North America. Good, North America, right? North America. Mexico, the United States of America, Canada, Spain, Europe. Europe, right? Near France, those countries. Kenya, Africa. India, Asia. Asia อะไรดีเป็นเอเชียใต้แล้วใช่ไหมอินเดียเนาะ South Asia, right? South Asia. ตลกอะไรครับภาษาคำแข่งกระดูกไม่ใช่แข่งกระดูกคำตอบคือ the answer is Ecuador and Cameroon, right? Good. Now, number 3, at which stage of chocolate making process do you think the most profit is made? Profit? Of course, will be selling, right? Because it's a process where you get the money, right? That's how you make profit. Actually, maybe in the reading one, we will also talk about something that involves like manufacturing of something as well, right? So maybe you have to think about this first. Sometimes people who grow this, for example, like the cocoa farmers, do they make a lot of money? Cocoa farmers, do they make a lot of money? Because chocolate is rather expensive, right? Sometimes, if you're talking about high quality chocolate, it's quite expensive. ไหมช็อกโกแลตแพงๆก็มีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อราคาช็อกโกแลตมันก็ไม่ได้ถูกอ่ะ Do you think the cocoa farmers make a lot of profit? The farmers. Think about the price of the chocolate and think about the farmers. Are they making a lot of profit? Are they rich? Not really. This is kind of the same thing with maybe like Thai farmers. Rice, are they rich? Not really. Because there's a middle person. Okay. And then we'll talk about the silk later in just a minute. Yeah, silk คือผ้าไหมเดี๋ยวพูดถึงเรื่องการทำผ้าไหมกันนะเดี๋ยวผู้ทิ้งคำถามไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ Okay. Now, let's move on to the next question. Is chocolate popular in your country? Is chocolate popular in your country? Yes or no? Yes, because Yes, everyone loves chocolate, pretty much, I think.
Me included. Okay. And why? Why is it popular? delicious. It's delicious. Of course, it is. It said it represents love ค่ะอาจารย์หนูให้แฟนหนูตอนวาเลนไทน์ค่ะใช่ไหมไม่ให้แล้วแฟนก็ไม่ให้เราด้วย Not so นั่งเห expensive. งียวๆอยู่บ้านใช่ไหมอะไรนะครับเมื่อกี้ว่าไงนะ It's cheap. It's cheap. Do you think chocolate is cheap? Yeah, Kit Kat is about 20 baht. Guys, you're talking about Kit Kat and you're talking about Milo chocolate, which I love, but those are not really the real chocolate, right? But if you're talking about like chocolate, like in the upper market, that's probably expensive, I would say. Okay, now, why are chocolate companies criticized for advertising to children? This is more of a serious question. Why are chocolate companies criticized for advertising to children? Advertising? Why are they criticized? Criticized คือโดนวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมโดนวิพากษ์วิจารณ์ Why are they criticized? Aren't chocolate bars for children? Anyway, they love those bars, right? Can make children diabetes. What was that? Can make children diabetes. Can make okay. Maybe chocolate can cause. Can lead to diabetes, right? Diabetes. โรคเบาหวานเนาะใครชอบกินนะมากับกูมาจับมือไปโรงพยาบาล ไปด้วยกันไปตัดขากันไปแล้วไงอีก And why? What other reasons? Diabetes. What else is inside chocolate apart from that we get from the beans? They add quite a lot of stuff in there, right? What did they add? Sugar, of course, that will lead to diabetes. What Caffeine. else? เฮ้ยก็ใส่คาเฟอีนได้จริงเหรอ ไม่รู้ครับ I'm not sure about Tooth decay. What was that? Tooth decay. มันคืออะไรอ่ะ ฟันผุ tooth decay, right? Okay, good. แมงกินฟัน ก็ได้ยินไหมแมงกินฟัน Sometimes children they don't really love to brush their teeth, right? And sometimes they love, eating those sugary stuff, and then they tend to get tooth decay. Good. What else? expensive อะไรนะ expensive It's expensive. So you're saying that the parents will not be able to afford, Mom, I want to eat chocolate. We don't have any money. So that's why they're criticized, right? It could be. Could be. What else? Obesity. You guys remember this word? Obesity is not the state where you get fat, but it's โรคอ้วนเลยนะเป็นโรคอ้วนนะอันนี้ไม่ใช่ขั้นที่บอกว่าแบบเป็นความอ้วนเฉยๆแล้วนะเป็นโรคอ้วนแล้วนะนะใช่ไหมโอ้ยพูดเบาๆก็เจ็บ เจ็บไปรู้สึกเจ็บโอเคcocoa bean farmers are not paid much of their beans. Are not paid much for their beans, but the price of chocolate is high. Why is that? See, this is a question that I left earlier, right? The farmers are not really getting paid much, but the price is rather high. Why is that? Think about the เดี๋ยว5แล้วเตรียมไว้นะ Okay. Think about the process here of growing the cocoa trees. And think about the process after that. The process of
drying, roasting, add this and this and that, tempering, conching, packaging, things like that. What about the farmer's responsibility? They only grow the trees, make sure that it grows, and it gives a lot of, the pods. That's all they do. Apart from that, they ship that, they transport that to the producers. And that's where all the processes, the complicated ones, begin. ถูกไหมเพราะฉะนั้น process ตรงนั้นมันน้อยก็เลยได้แค่นั้นนะยกเว้นว่าจะผลิตเองได้โอเคนะ so they're not getting paid much right okay do you think this situation should change มีคำถามก็แบบเป็นคำถามที่แบบหนักขึ้นมาซะอย่างนั้น do you think the situation should change if so how the situation what situation okay. The situation of the farmers are not getting paid much while the price of the chocolate is high. So who's getting all that money? ใครรวยวะเนี่ย Maybe the chocolate makers. Maybe เงินอาจจะไปตกอยู่ตรงเขาเรียกพ่อค้าคนกลางก็ได้นะใช่ไหม Who knows right Who knows But do you think the situation should be changed or should change ก็จะทำได้ก็ดีเนาะใช่ไหมนะ Think about the rice situation same thing right the farmers are getting poorer and poorer but apart from that they're getting richer Okay now look at the picture here those are silk right silk มีใครมาจากภาคตะวันออกจริงนะแม่อีสานไหมมีป่ะมีนะ That's where most of the silk is from right now it says before you read a text it helps to think what you already know about the subject this will help you understand a difficult text because you know what information to expect it is also useful to think of some questions that you hope the text will answerอันนี้อ่านดีนะลองใจมันดีนะ This will help you to focus on the important information. When you have read the text, you can make notes about what you have learned by approaching reading in this way. You can find out what you want or need to know about the subject. คิดไว้ก่อนล่วงหน้าคิดซิว่าฉันรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้สมมติจะพูดถึงเรื่อง silk. You have to think what you know about silk. And then look at this. Before you research the topic, write notes in the first column of the table below. What do you need to know to make a good presentation? Write questions in the second column. In the first column, what I know about silk. Okay guys, start writing. What do you know about silk? What do I know about silk? Is it expensive, of course. What do I know about silk? The next column is what I want to know. What am I expecting from the text? Which questions or what questions do I want to be answered? And could it be that the text can answer these questions? What I know about silk. Anyone would like to have any idea, to share your idea? Soft. Soft. It's from silkworms. It's from silkworms. Earthworms, say that. Not silkworms. Not mine. Worms. What else? What else do you know about
of silk มีไหมดูไหมมีใครรู้จักอะไรเกี่ยวกับ silk ไหม Okay Zoom people what do you guys know about silk expensive of courseทำเสื้อผ้า we can make clothes out of it go further ไปอีกประวัติของมันเป็นยังไงทีมไหนอะไรยังไงขั้นตอนการทำยังไงเอา think มาดึงไหมไม่ดึงไหมไม่ดึงไหมท่อกี่กระตุกอ่ะกี่กระตุกwhat are those called the round thing with the silk outside what is called รังอาจารย์ nest เหรอ what is it called what is it called that round thing ไหนมีใครรู้เปล่า it's called a cocoon right เคยได้ยินไหม cocoon C-O-C-O-O-N cocoon means รังไหมรังไหมไม่รังอ่ะแกไม่รังอ่ะรังไหมไม่รัง cocoon นี่ก็คร่าวไหนในซูมมีใครจะ contribute อะไรไหมไหนความรู้เกี่ยวกับ silk มีไหมมีใครอยากจะแชร์อะไรไหมไม่มีหรอไปต่อแล้วนะโอเค now what I want to know อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ silk บ้างต้องเอาไปต้มกินนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้องกินกินได้ป่ะกินไม่ได้ใช่ป่ะอันนี้ก็จะกินอย่างเดียวกินได้ไม่ได้จะกินอย่างเดียวนั่นแหละเอาไปต้มแบบใช่ไหม right why do they have to boil those เขาต้มใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เพื่อนกำลังโชว์ให้เห็นแบบใน YouTube ที่แบบว่าเขาเอาอีหลังไหมไปต้มเอาหลังไหมไปต้มน่าอร่อยอยู่เหมือนกันนะกูว่ามันต้องพูดเลยนะมันต้องพูดเหมือนป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นOkay so they boil those cocoons why ฆ่าเชื้อใช่ไหม sanitizing no I don't think so to kill the worms just to kill the worms because if the worms are still there it will damage the silk มันจะทำเหมือนจะไปทำลายเส้นพวกนี้ที่ควรจะแบบยาวไปอย่างเงี้ยไม่ออกป่ะThat's why they have to kill those first มาดูต่อมาดูนอนไหมนอนเธอง่วงแล้วนอนไหมนอนเธอOkay now check to see whether your facts are mentioned write 80 answers to your questions in the third column so that I'll get itมีใครได้เขียนคำถามบ้างไหมลองเขียนคำถามดูก่อนสิว่าเราอยากรู้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราดูกันสิว่าในเท็กซ์เนี่ยจะบอกอะไรเราไหมเกี่ยวกับเรื่องใหม่เนี่ยลองเขียนคำถามให้คร่าวๆเดี๋ยวเกิดมันลองเดี๋ยวลองมาเช็คดูสิว่ามันจะบอกไหมในเท็กซ์เนี่ยแกของคุณเหลือ 3% แล้วนะเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนเลยไหมมาเปลี่ยนก็ได้สักครู่นะจ๊ะโอเคขอบคุณฮะแล้วทีนี้
แล้วที่เราทำตัวนี้เป็นตัวหลักยังไงยังไงนะนี่แล้วคือปี3แล้วก็คือหลังจากนี้ก็คือไม่มีอีกไม่เรียนแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ปะก็เปิดกล้องใหม่ก็เปิดกล้องจะไปแชร์สกิน เดี๋ยวแกทำให้ตัวเองเป็นโฮสต์ก่อนแกใช้นี่นะผลักให้ตัวเองเป็นโฮสต์ก่อนหลบกล้องทำไมชื่อหนูยืนนั่นนี่คือหนูคนแรกเมคโฮสต์เลยโอเคว้ามาแล้วอันนี้กูจะไปแล้วขอบคุณฮะต้องงานเป็นทีมมากโอเคมาดูต่อทำไม่ได้ทำไมมันหายหรอมันเหนียวเนาะได้อยู่นะไม่ก็จับไว้อย่างนั้นแหละทั้งข้าวอะมันไม่เอาเครื่องไว้เอามาดูก่อนอันนี้ไม่ลองนี่อาจารย์จะบอกคนเช็คกระเป๋ามาได้ไหมได้เนาะโอเคมาต่อมาต่อมืดอ่ะไม่ใช่ไหมไม่ใช่ดูต่อไป Now comfortable to wear no matter if the weather is hot or cold. Silk is as popular today as it was 5,000 years ago when it was first manufactured. However, the history of silk has not always been as smooth as the fabric itself. เริ่มแบบดราม่าไหมดราม่าป่ะดราม่าเนาะนี่แหละGroup presentation มันจะเริ่มด้วยอะไรดราม่าอย่างนี้เราจะแบบดราม่าน่าสนใจป่ะใช่ไหมเหมือนกันเลยทำ Group presentation เหมือนกันเริ่มด้วยอะไรที่มันแบบเขาบอกให้ start with a bang แล้วก็ end with a bang จบเริ่มแบบปังจบแบบปังเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เราแบบสามารถดึงความสนใจของคนที่ฟังเราอยู่ได้นะเห็นไหมเขาบอกว่าอีผ้าไหมพวกชื่อเรื่องมันชื่อ A Brief History of Silk นะครับ A Brief History of Silk เนาะลองดูสิ now if we haven't even started to read we only look at the title here A Brief History of Silk brief short concise กระชับสั้นเนาะ okay and the picture here these are cocoons right These are cocoons. อะไรหลายที่เรียกว่า cocoons รังไหมนั่นเองใช่ไหม Okay. So just like we took a guess earlier, right? And we did some, predicting of the content and things like that, right? Okay. เขาบอกว่ามันใส่สบายนะไม่ว่าอากาศมันจะร้อนอากาศมันจะหนาวก็ใส่สบายใช่ไหมแล้วเขาบอกไงถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นที่นิยมเขาบอกมันก็ยังรับความนิยมเท่ากับตอนที่มันเพิ่งเริ่มผลิตขึ้นมาครั้งแรกเมื่อ 5,000 ปีแล้วมันเคย popular ยังไงปัจจุบันนี้ก็ยัง popular อยู่อย่างนั้นนะเนาะใช่ไหม as popular today as it was as popular today as it was 5,000 years ago และนี้แต่ว่า however the history of silk has not always been as smooth as the fabric itself ที่ครูบอกว่าจบแบบเริ่มอย่างดราม่าก็คือเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ของผ้าไหมเนี่ยมันไม่ได้
ไม่ได้สมูทมันไม่ได้แบบลื่นราบรื่นอย่างตัวผ้าไหมนะจะบอกให้มีดราม่า Today's basic silk production process has changed very little since it first began. The fabric comes from silkworms, which, although tiny when born, grow rapidly in size. Indeed, on a strict diet of mulberry leaves, it is estimated that they increase in weight by 10,000% over the first 6 weeks of their lives. When they are fully grown, the silkworms create a cocoon, a protective shell made of silk. They then crawl inside in order to prepare for their next stage of development. Now, question. Do silkworms eat other things besides the mulberry leaves? Do silkworms eat other things besides the mulberry leaves? Today. Do they eat other stuff? Yes. Or no? Why no? Justify your answer. Indeed, on a strict diet of mulberry leaves. By อะไรวะ by ใบหม่อนใช่ไหม mulberry leaves ใบหม่อน strict diet เขากินอันนั้นแหละอย่างเดียวใช่ไหมเนาะแล้วไงอีกตอนที่เกิดมา when they were born they're very tiny right and then they grow rapidly in size โตอย่างเร็วมากนะในขนาดแบบเพิ่มขนาดที่อย่างเร็วมากเนาะภายใน What happened to them in the first 6 weeks? What happened to them in the first 6 weeks? Are they still tiny? Are they still tiny? Small? No. After 6 weeks? No. They grow up to, or they increase in weight by 10,000%. น้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 10,000%. 10,000%แล้วก็ว่า 10,000 เท่าเหมือนกันนะไม่เหมือนไม่เหมือน 10,000 times ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือน Okay, and then when they are fully grown, what happened to them? Do they look the same apart from being bigger in size? They produce what's called a cocoon, right? A cocoon. แล้วมีไฮเฟนอีกนะจำได้ไหมครูบอกตลอดเลยเวลาอ่านทุกครั้งที่เจอแล้วที่ครูเจอไฮเฟนพวกนี้ครูจะบอกตลอดว่าเวลาอ่านแล้วนะถ้ามันมีไฮเฟนเนี่ยปกติข้างหลังมันจะเป็นตัวที่บอกเราว่าข้างหน้าอะไรคูณนี่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ครูบอกว่าถ้าเกิดบางคนไม่เคยได้ยินมาก่อนก็จะไม่รู้มันคืออะไรไม่ออกบ้างThat's why the description is there, the explanation is there, right? A protective shell made of silk. That's cocoon, right? Okay, and then they crawl inside in order to prepare for the next stage of development. อันเนี้ยมีคนบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยอาจารย์บ้านผมเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้คลานเข้าไปทีหลังเก็บป่ะภาพของครูอะ What I had in mind was that the worm created a cocoon around itself. That's what I had in mind. But from the text here, it says they produce the cocoon, they create the cocoon, and then they crawl inside. เห็นไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่อันนี้กูว่าแปลกเพราะว่าปกติแล้วไอ้พวกนี้มันจะไม่ทำจากข้างนอกแล้วมันมุดเข้าไปเนี่ยออกมาเป็นแบบทำรอบตัวเองเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมไม่รู้อันนี้ลองไปหาคำตอบนะ However, for commercial silk production, these cocoons are then boiled, killing the worm inside to ensure that the silk is not damaged. After this, the silk is gathered and prepared. A single cocoon can produce between 300 to 900 meters of silk thread. If it's so, that means that from the text, right? The text in you can infer that if it's not for commercial purpose, ถ้ามันไม่ใช่เพื่อการค้า if we leave them to grow for the next stage of development, what would happen? So that means that they would damage the silk. ถูกไหมถูกป่ะถ้าเกิดปล่อยมันไปให้มันตามธรรมชาติของมันถูกไหมถูกป่ะนี่การ infer นะ reading สอบ reading เข้าออกนะ One cocoon can produce up to 900 meters of silk thread. ยาวไปนู่นเลยเป็นกิโลเลยอ่ะหนึ่งอันเนี่ยAlthough today silk is both grown and worn worldwide, the original production of silk was restricted to China. ถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นไง Silk is both grown and worn worldwide. ถึงแม้ว่าจะได้รับการเลี้ยงเนาะใช่ไหมการเลี้ยงแล้วก็การแบบผ้าไหมเนี่ยก็ได้รับการแบบสวมใส่แบบทั่วโลกเนาะใช่ไหมแต่ว่า original production จุดเริ่มต้นของมันเนี่ย the silk was restricted to China เริ่มแค่ที่มีแค่ที่เมืองจีนเท่านั้นเขาใช้คำว่าจำคำนี้ได้ปะ restrict เอาละแปลว่าอะไรอ่ะคุณไปหมดที่แล้วเองเอาละประชากรชาวซูฮะ restrict แปลว่าอะไรฮะแปลว่าอะไรฮะชาวซูม restrict ไง to curb to restrict to limit จำกัดใช่ไหมไม่ได้ห้ามแต่จำกัดใช่ไหมจำกัด restricted จุดใช่ไหมก็คือแปลว่ามันผลิตได้แบบได้แค่ในเมืองจีนเท่านั้นสมัยก่อนไปต่อไหวไหมให้จบพารากราฟนี้แล้วกันนะคะแนนเนาะโอเคนะเก่ง Indeed, it was so important that at one time it was only the emperor and his close family who were allowed to wear it. That means that not anyone could wear silk at that time. Not anyone can wear silk at that time, right? So it was only for the emperors and for their close families, right, who were allowed to wear those, right? The Chinese were initially, were protective of the silk manufacturing process. Oh, man. ตอนแรกเป็นไงคนจีนเนี่ยเขาเป็นไงเอ่ยเขาหวงแหนมากเลยเนาะใช่ไหมเขาโปรเทคมากเลยกับเขาเรียกอะไรกับวิธีการผลิตซิลขึ้นมาเนี่ยเขาปลูกเขาจะรู้ว่าใช่ไหมเนาะทำไมก็ไม่รู้ To smuggle either the silkworms or mulberry leaves out of China was punishable by death. โอ้แค่ลักลอบนะลักลอบเนาะ smuggle ลักลอบไม่ว่าจะเป็นอีหนอนใหม่เนี่ยเอาแค่หนอนใหม่เอาไปเนาะหรือว่าจะเป็นแค่ใบหม่อนนะเอาออกจากเมืองจีนอ่ะบายตายจ้ะประหาร Despite the risks ถึงแม้ว่าเห็นไหม despite the risk นี่เขาพยายามเอาศัพท์คำเดิมมาวนๆแล้วใช้ไปเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าจะมีอันตรายก็ตาม A princess in the 5th century concealed some silkworm eggs in her hair. Whoa. And took them to her fiancé's Asian kingdom. เกิดอะไรขึ้นเมื่อศตวรรษที่
มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง conceal don't feel don't let them know conceal แอบเนาะแอบปกปิดเนาะใช่ไหม conceal คือปกปิดเอาไว้เนาะเอาโดยการเอาอะไรเอ่ยเอาไข่ของอีตัวหนอนไหมเนี่ยซุกเข้าไปในผมตัวเองเพื่อจะเอาไปให้ใครเอาไปให้คู่มั่นตัวเองของอีกอาณาจักรหนึ่งซุปแล้วปรากฏว่าน้องก็คือยังไงสร้างรังยังไงเลยสนุกเลยทีนี้จริงๆแล้วคือเห่านั่นเองไม่ใช่ likewise เหมือนกันเนาะทีนี้ in the 6th century ในศตวรรษที่ 6 นะอีก1 ศตวรรษผ่านไปนะใช่ไหม two monks managed to take some eggs all the way back to their native Byzantium modern day Istanbul in Turkey 1 ศตวรรษผ่านไปมีพระ2 องค์พระ2 รูปmanaged to take some eggs อันนี้น่าจะเป็น Christian monk หรือเปล่าไม่น่าจะเป็น Christian monk มากกว่าจัดการที่จะเอาอะไรเกิดเขาแบบพยายามจะเอาไม่ใช่พยายามจะเอาหรอกสามารถที่จะเอาออกไปได้อะเนาะ take some eggs all the way back to native Byzantium เขาเอาไข่พวกเนี้ยกลับไปยังอาณาจักร Byzantium ของพวกเขาซึ่งปัจจุบันคือ modern day Istanbul คือเมืองอิสตันบูลในปัจจุบันเนาะเมืองหลวงของตุรกีเนาะอิสตันบูลเนาะเมืองหลวงปะอิสตันบูลเมืองหลวงปะเมืองหลวงไหมจ๊ะเมืองหลวงไหมจ๊ะ Is it a capital city of Turkey ไม่ใช่ครับ yes ใช่เหรอ น่าจะใช่ แต่ว่าใช่ปะแล้วอังการาไม่ใช่ อันไหนกันแน่จ๊ะ มันต้องถูกสักอันนะอาจารย์ อันไหนกันแน่เปิดวิกิพีเดียดิ ใช่ครับผมว่าอิสตันบูล ของตุรกีนะไม่ใช่อิสตันบูลนะโดนหลอกต่อไปแล้วไงต่อ This was the event of great importance เขาบอกว่าเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เขาลักลอบเอาออกไปเนี่ยอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะมันสำคัญมากเลยเนาะใช่ไหมเป็นเพราะว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยยุโรปสามารถที่จะผลิตซิลเป็นของตัวเองได้พา2 คนนี้เจ๋งนะออกมาจากเมืองจีนได้โอเคไหมกูขอหยุดแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเขาว่าต่อเนาะเนาะโอเคไอเตือนอีกรอบนึงนะไอ presentation น่ะมันส่งวันที่1 November ก่อนเที่ยงคืนนะอย่าลืมนะจ๊ะรู้สึกว่าพี่เบิร์ดเขาเปิดช่องเหมือนเปิดช่องไม่ใช่อะไรเปิดเพื่อไปสร้างให้ส่งมาได้แล้วอ่ะในทุกคลาสใช่ไหมใช่โอเคตามนี้เลยจ้าอาจารย์เช็คชื่อพวกหนูด้วย มาเร็วไม่ปิดอาจารย์ครับว่าไงอาจารย์จะให้ทำรีวิวเทสไหมเอ่ยอะไรนะรีวิวเทสบทบท 4ใช่ไหมงั้นก็เพราะว่าบท 4อ่ะเราจบกันแล้วใช่ไหมทีนี้รีวิวเทสที่มันเราบอกว่ามีหน้าตาคล้ายๆกับข้อสอบเราอ่ะพี่เขาทำใน Google Form ให้แล้วก็มันไม่ได้เยอะมันนิดเดียวไม่ได้เยอะงั้นไปทำงั้นหมดเกรดพรุ่งนี้ได้ไหมเนาะพรุ่งนี้ได้ไหมได้ปะได้ไหมพี่เบิร์ดหรือว่าคืนนี้ดีกว่าเนาะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้งานเยอะครับงานเยอะครับทั้งคาบไม่พูดเลยสักนิดเดียวพออีต่อรองนี่มาเลยนะรู้สึกนะพูดครับเดือนหน้าได้ครับเดือนหน้าได้ไหมครับพรุ่งนี้นะเดือนหน้าสอบไฟนอลก่อนพอดีพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้พี่เบิร์ดพรุ่งนี้แล้วกันนะโอเคพรุ่งนี้ไปใช่แล้วครับไป
อาจารย์นะผมถามอะไรหน่อยครับ โอ้ไม่ดี อ่ะโอเคมาปิดชื่อเองครับ หนูปิดแล้วนะ ปิดเลยไปเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก อยากกิน